konfirme ki se enn ere denouman pou Madam Léa Rugna. Efektivman, ti ena enn boud de lapar di PIO e le Premie Minis inn konfirme azordi ki Madam Léa Rugna est autorisée à rester à Maurice. Voilà, donk se enn ere denouman e donk nou konsian. Nou konsian ki Madam Rugna, an fin de kont, li kapav res Moris e ki PIO inn komet enn erer fondamantal. Donk, pa ti bizin an premie lie avoy li lalet, parski li pena selman stati de rezidan, me li osi enn sitwayenn de la Repiblik de Moris. Mo ti bien kontan, Premie Minis inn trouv sa problem la, li rezoud li bien pli vit posib. Mo remersi li, aster mo bien kontan. Mo pa kone. Me eski sa zafer la ti pe fatig ou, depi PIO, ou'nn kit Moris, ou'nn ale? Wi, exakteman. Depi mo gagn sa let la, toulezour mo pa dormi ditou, mo gagn febles. Mo pa kone ki pou fer, parski enn zafer, kouma dir, pa ti apel mwa, pa nanye, nek zis donn mwa let la, de zour, bizin ale. Inn pas par de eprev set ane-si. Premie, lamor de son mari, e deziem, li'nn perdi son anplwa kan lizinn finn ferme. E la, li trouv li anfas avek enn let di PIO ki komet enn erer e ki krwar ki ena selman stati de rezidan, alor ki anfet, Madam Rugna, li enn sitwayen de la Repiblik de Moris. Me an fin de kont, nou kontan e nou satisfe ki le bon sans inn prime dan set zafer. Dan let la, spesifikman, ki bann rezon bann inn done? E lalet pran an konsiderasion ki Madam Rugna, fosman, ki li selman ena enn stati de rezidan e ki, apre lamor de son mari, donk li bizin kit Moris. Me li pa pran an konsiderasion ki Madam Rugna, li osi enn sitwayen de Moris e ki li natiralize morisien.